i in hnakte he mi he vel hnihnak ning hnenah i ngan hnak laikuat i, i laikuat hnak a vel hnih pah in i tumtahtu ning thinlung sungah ruat hnak thiang um pan selei ti hnak i ei, ciami tu i lingruai hiam le sal hnak i. Hlanlai pui ah mithiang profet tein a relcia hnak le kin Bawipa kin Otu in thukham ning pe hnak ning hnenah na langte ei phuang hnakte he hih tu ngio i ti i daih hnak i. A hmasa berah ning ling duh hnaktu ni hnawta ber caan ah mi hrekkhat in amahte taksa hiam hnakin ukmite suak tlang tu i ti hnak i, ciamite in hnihsarel hnakin ning hmang tu ei. Khrih in hleng leh tu ing tiin thu ning kham i lo im, tun he a konah um i, kin pupate tu a thi hnak rei zo i, i khalselei leivum a sem sawng in tun tian zeizongza amah keel thotho i, tiin ning ti tlang tu i. Hlanlai pui ah Pathian in a thu in lei le van bawn i ti ling tlang na pui, ling lo bangin um tlang tu i, lei tu ti sawngin le ti thawn bawn hnak i. Cen ti thotho in ti lawi in leipua hlun he siatsuah i. I khalselei tunei a um hnak lei le van tu mei in siatsuah tu in Pathian ei thupe hnak thotho in a zuah laimite i, Pathian a zohsuamtute thukhan nia le hnawmral hnak tawktlang nia hrangah a zuah hnakte pawl i. I in hnakte thu pakhat tu hei mah i, Bawipa sik dan ah ni khat le kum 1000 dang dun lo i, amah hmaiah a bang dun i. Bawipa in a thukhan hnak khim ruaitu in a tirh ding i tiin mi hrek in ruat khal selei a tirh ding i lo i, ning vum ah thinsau hnak a nei sawn man in i, zeiman tifangin pakhat niu bang khei hnawmral hnak tawk lo niu in mi zongzong amahte sual hnakin let leh selei thil tu a daih man in i. I khalselei Bawipa ei nia tu mangrin loin ruko bangin hleng tu i, ciami nia ah vante tu huk dumdo in pairal tu ei, van ei a um hnak hmuahhmuah khei kang tu ei hnawmral tu sek i, cen leipua tu a vum ei ummi thil hmuahhmuah thawn pairal tu i. He mi bangin zeizongza hnawmtu sek man in ning nun lai ah zei bangin nung tu i ni si? Ning nun hnak tu thianghlim tu selei Pathian hnenah ap tu i. Vante kang siau ei a siatsuah sek nia le van ei a um hnak hmuahhmuah meiling sa in a zulruai sek nia Pathian ei nia he leng tu teito seh ti ei ning iang lup lo lai ah cati bangin um tu i. I khalselei kintu Pathian in a thukham hnak van thar le lei thar, dikcang hnak leileng hmun iang i sing. Cia man in i in hnakte ciami nia ning iang hnelhno lai ah Pathian hmaiah mawh nei lo le thianghlim tu in zuam tu i lei amah thawn a remmi cang tu i. Kin in hnak kin unau Paul in Pathian ei pe hnak fim hnak thawn ning hnenah a ngan hnak laikuat sungah a um hnak bangin Bawipa in kin vum ah a thinsau hnak he kinmah nun au kin daih man in i, tiin ruat tu i. He mi thuhla a telh hnak a laikuat ngan hnak hmuahhmuah sungah cati bangin ngan de i, a laikuat hnak sungah a ngan hnak thuhla hrekkhat tu a ling har ngai man in mi voi le mi taktai lo pawl in Lai Thianghlim tluan dangdang ei sullam relfiang sualtlang bang thotho in a ping a peng lekin reltlang i, cutiin amahte vum lala ah hnawmral hnak hlengruai i. Ikhalselei i ithnakte, ning caah he mi he ning lingcia hnak i, ciamanin ralring ngaiin umtu i, cin le dan nei lo mite in ning hoisual tuh loin le him ngaiin ning um hnakin ning tlok tuh loin ralringin umtu i. Kin Bawipa le kin Otu Jesuh Khrih ei ning hiau hnak le amah ling hnak sungah khangtu zian zo i, amah hnenah sunglawi hnak tu tun le kumzangza in umtu ngiau seh law. Amen.